Wdech i wydech, którego nie musisz robić, i tak jest. Zacznij czuć, nie myśl, tylko pozwól sobie czuć. Wejdź w najbardziej intensywne miejsce w ciele i połóż tam ręce i oddychaj do tego miejsca. Puść umysł, pozwól sobie poczuć niezapisane, nienazwane miejsce tego w tobie. Poczuj przestrzeń tego pomieszczenia. Porzuć zainteresowanie swojego ciała. Rozpoznaj, że samo bycie teraz jest nieograniczone. Wpuść wszystko, co jest tą przestrzenią. Nie zatrzymuj się na niczym. Niech płynie wszystko. Jesteś tym i zawsze byłeś.